Felly, gobeithio bod y digwyddiad wedi eich helpu eich bod wedi cael llawer o wybodaeth a chymorth gan bob un o'r arddangoswyr yma heddiw. Bydd y cyfle i siarad yn uniongyrchol ac unrhyw un o'r arddangoswyr sy'n cynnig opsiwn Teams neu Zoom yn dod i ben am hanner dydd, ond bydd y wybodaeth am y sefydliadau ar gael am ychydig ddyddiau. Os hoffech chi gael ragor o wybodaeth am unrhyw un o'r sefydliadau cymorth sydd yma heddiw, cysylltwch â Gwasanaeth Cymru'n Gweithio ar dim 8dim 28 4844. Unwaith eto, dim 8dim 28 4844. A fydd na fwy na pharod i roi cyngor a chymorth pellach i chi, wrth gwrs. Y cyfan sydd ar ôl i mi wneud nawr yw ddiolch i'r holl sefydliadau wnaeth ymuno â ni heddiw, sef Gyrfa Cymru, Cymru'n Gweithio, y Ganolfan Byd Gwaith, Partneriaeth Sgiliau Prifddinas Ranbarth Caerdydd, Ffederasiwn Hyfforddiant Cenedlaethol Cymru a chynrychiolwyr o awdurdodau lleol ledled De-ddwyrain Cymru, wrth gwrs. Gwaith tîm arbennig o dda er mwyn cynnal y digwyddiad gwych hwn. Diolch i chi eto am ddod a phob lwc i chi gyd yn y dyfodol.